La madoda walibamba ixesha. Walibamba ixesha la madoda. Ntasakuthi. Eke futhi. Ntasakuthi. Eh, Luka. Thini man? Yeah. Anilibambi ixesha. Hayi man, ndiyakunqabile mfondini futhi. Nilibambi ixesha. Kuhle man. Thini uhamba naye futhi le ndoda. Thina kaloku uyandazi ngokumkhupha nje. Ndivile futhi kuthiwa bexabana noMary. Futhi. Hey, wena uyandlaza wena mfondini wena. Suthi hayi. Madoda, Ye madoda. Ulwa njani noma ungakanani uMary? Awuthatha abantu bakho mana. Mna nalapha le besithi makangazi. Wamtiqu, wamtiqu. Umyela, wadumba, wamqhakafa. Emkhulu kalathi icuba man bhetere man. Hayi hayi hayi. Supholelwa ndithetha. Supholelwa ndithetha. Kaloku ndiyilungisile man brasem. Le ntwana ize ngabani apha Lux? Gawe, gawe Sam. Siyabona ke ngoku. Ithi yotya ke ngoku le ntwana. Hayi man intoni? Hayi mfondini, kuthiwa buzi Imani madoda, madoda, imani mani. Ah, ah. Yabona xa umntu engafuniyo kuthethwe ngento masimbambe. Nantso ke because ndim ongazuhlaliseka Awuyiqondi wena le nto bawukazi. Lento xa kuba ngubana ngoku ngathi kuzawuhleli nje umntu Hey, hayi, madoda, uyapakanyelwa. Le nto sithetha ngayo. Andipakanye le nto ngandawo. Le ntwana ize ngabani? Ndiyazazi ndimoshile. Uyaze ngabani wena? Ngawe kaloku. Kaloku mfakele masimkhuse umntana. Masimkhuse umntana. Hayi ke. Yona nto besizeleyo Inyani ke. Ya. Kutheni nje madoda nje? Kutheni nje le ntwana madoda? Hayi mani ngawume mani. Oh, yintoni na? Hayi mayiqhubeke kodwa. Kwenzeka intoni tata? Oh yeah. Madoda, cela niziyeke into ezinye ezi zinto. Le nento endiyiphethe apha kokwakutya kwakushote kwakwakutya kwakutyiwa ngoondandikhulu. Ya ndiyakhumbula. Nanikhona mos khona ndizayicacisa. Oko ke loo nto ide yasixabanisa nosixabanisa kwaliwa apho. Fika umntu wazolwa nomntu apho ngenxa yale nto. So ke ngoku ndibulala elo tyala ngonamhla nantsi ibhotile yokukhulula kwam. Ya le. Ityala. Nalo. Phezu kwetyala wenze elinye ngoku uyaphinda. Nantso. Hayibo kanjani? Nantso ke. Hayi sisijongile singamadoda sibhadlile. Yintoni le? Awuzubona uze? Hayi man. Uyashota Hayi. apha kuso. Nantsi ibhuluko nje. Tyhini. Sisi Awuboni buready for ungena ebhedini wena? Madoda nifuna utywala okanye nifuna impahla? Hayi, hey. Fondini, Hayi jonga. kwedini. Hayi Fondini. kwedini. Khame mntakwethu fondini ndanditshilo kuwe mna ndawusoloko bangandingumntu onochuku kuwe. Wena ungaza kuthi xa unengqondo uhamba ngeli hlobo ngoshoti uzothetha nathi uzokwenza into yesiXhosa. Naningathi ndikhulule madoda. Sakukhulula Ngoku ibhatyi. singadibana ngosihlobo sifuna isidima sakho siphelele kodini. Sakukhulula ibhatyi sathi kuyatshisa uyakhumbula ulikrwala utshiswa langa apha. Ke ngoku sokukhulula loo nto andiyazi le. Ye madoda, ye madoda. Side sixhwithane. Mayihambe iyonxiba, man, mayihambe iyonxiba. Side sixhwithane ngento elula ngohlobo. Mes. Sundihlaza ezizweni. Hamba mesa, bonxiba mesa. Bekanye. Hamba onxiba Hamba mani mesa. kwedini mani hamba. Suthetha Yeah. mesa. Uphendule. Bugoloza. Uthetha, hamba, Sifuna mesa, hamba. Gqiba le nto yakho size ngayo apha. Mesa, Hamba. mesa. Asi madoda. Sinxanwe nonqa- Asizo nkonka. Hamba, Fondini, Asizo hamba, nkonka. Fondini. Hamba nale nto yakho kwathini? Hamba Ubuye nale nto nayo yakho, sewuphelele. ubuye nayo emadodeni. Ayi, hamba nto right. Tyhini. Asizo nkonka. Yabona ke mntakwethu laa nto yayekelwa nini? Yabona xa nihlala nomntana nibadala kumele izinto ezinje niyamfundisa nje angakhange azicele. Ngoku Hayi asingontanga bakhe kaloku ekugqibeleni singamakrwala ngoku. Sendisitsho umakhelwane wakhe. Watshintshwa nini niziziphukuphuku kudala ndinixelele madoda. Watshintshwa nini? Nawe ke Tshintshwa nini? wawungekho ngenxa yantoni wena? Uyayibona ke ngoku. ucelele. Ngoku singenaphi etheni? Nathini nisithi Mary? Mary? Hayi sisi. Hayi sister Hayi, B. ndifikile ntombi ndilapha ndigalelekile. Yewethu, bendithe mos ndizawuya kuwe sister B. Njani ngoku? Ndihleli pha kaloku ukhona umfana ofikileyo nje phayana wathi uyandibiza. Hayi noba ukubizela yena. Hayi sisi uthi bana uyandibiza wena. Uthe mandifike. Umna? Uyandibona Hayi, uyayibona sisi. le bhafu? Ndibhizi ndimanxada-nxada ndithe kuwe ndizawuya phaa kuwe. Kwenzeka ntoni apha? Kwenzeka ntoni ngathi kuyaculwa? He, ukhona nakuleyo. Sister B, bye-bye mani, hamba hamba. Ndiza kubona, ndizawuya phaa endlini yakho. Sihlale phantsi siphunge. Yonke le nto uyifunayo ndiza kuphakela, suba nawari. Ndiza kuphakela. Ndiyabona ingathi uyazithanda into zalapha endlini Mamela yakho. sisi, mamela. Hamba mani Sister B, hamba, ndincamile mna, ndincamile. Ndincamile, ndibhizi. Mary, mamela Mary. Hayi, hayi, ndibhizi gqi. Oh, busy. Ewe. Ah. Hey. Kwenzeka ntoni nalapha kulo mzi? Akanxile, akanxile, uhlafuna utshepisi, utshepisi. Cima ndimva, unuka qho ijini. Umzalwane wonke. Ah, hayi rabishi le, rabishi. Uyakubona uba umhle ke ngoku. Oh, ndimhle ngoku. Uyindoda ngoku. Ya, uyabona ke ngoku indoda yenza olu hlobo indoda. Uyaqonda? Indoda iyombatha indoda, indoda ayihlalize indoda. Thula le botyo. Thula le botyo. Indoda ayihlalize indoda. Wenza kakuhle ngoku. Mhle gqithi. Makathethe. Asisayibali nale uba imhlophe irayithi. Makathethe. Nam akutyiwe madoda. Makathethe. Ungathetha ngoku. Amade ngawetyala. Thetha. Ndiphinde ndithethe futhi. Thetha, thetha kodwa into Umhle kaloku ngokuphelele. Andithi ulungisile ngoku. Thetha. Madoda, laa bhotile ndandithe yile ibishekile yile ndiyaphinda ndiyatsho uba ndishiya hayi mane ndisokolisa nantsi ibhotile. Hayi kwethe ndisuthetha ngolu hlobo yintoni ngoku? Siba ayem, siba ngakanani? Bona ngizasike ndithi umntu onganametriki angaseli apha. Phambene. Sivile madoda mayingqini indoda. Phambene. Madoda, sivile mayingqini indoda. Phambene. Izawuhamba nemntwana nomntwana. Okay. Masingqine. Ndiyabona uba wena madoda sizawuhlisa senyusana le ntwana. Mna into endiyibonayo ebalulekileyo uba masityeni. Ya. Sisiyeke saphuselana esi. Yava ke ngoku. Kuzothonga bani ke ngoku? Hayi, hayi, hayi. Nenzi ubuphiciphici. Yiseleni iyeke lapha. Hayi kwedini. Uzawuthunga wena Hayi, ungaka. hayi, hayi, kwedini. Myeke mani, athi madoda masiyeke uthando. Wena Semu, unabo ubuvukuvuku endingabaziyo. Hayi mana unothunga omdala. Hayi, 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 ayihambi kabudala. Uzoyibona njani nale nto uyigalelayo? Ndaninika itshansi nenze ubuphiciphici. Le yokuqala bantwana bam ngeyobuphiciphici. Into ndiyithandayo ke le nto anikho ibhadle ngamanye amaxesha. Ngeyobuphiciphici. Uyitya njani le nto uhleli phantsi Lukas? Hayi, hayi. Thethi loo nto. Le yesibini ngoyoba na qhaqhikrwala nalitshintsha ndingekho. Yini? Into endiyiqapheleyo. Okanye mani khawuyeke uthetha unantsika madoda ngaske ubethe ibaleke Lukhanyo. Then ke Uyaziphinda mos ngoku wena Eyesithathu uthetha. bantwana bam andinawukwazi ungayibethi ngoba ntathu kowazo masenqumla. Lukhanyo uzawufela etywaleni wena. Hayi, Myekeni madoda. Yile nto ibengumeza wakhe kanye sesiphatha ngolu hlobo nje. Mna angathi mna ndisafuni kwaobo butywala. Tshotsho. Etshotshozisa inehlobo. Mamela ke mntakwethu. Njengaske unxile uwapha lokanye. Ungakhonyuluke awakho ngqondo. Into eza kwenzeka andinawuthunga ndedwa makodini kodini Dani, kodini anothetha ina kuwe. ina nika laa ntwana Sam nika laa ntwana thunga thunga kodini Hayi andisafuni. Hayi hayi Thunga kodini Hayi mantondini mani uyandichithisa. Uyancancazela ubona? Jonga ndiyiphalaze yonke le nto kum ngoku. Tshi. Madoda mani sanukwenza ezi zinto phambi komntu. Kaloku usemtsha yena ubhuti lo umtsha. Sanukwenza ezi zinto phambi kwakhe. Nithi uzawufunda ntoni ke ngoku? Hayi mani uyayibona nawe le ntwana seyinjani. Siyafundisa apho okanye siyasela. Okusalayo thina masifake imfundiso. Uba yena akayithathi imfundiso ngeyakhe. Yeah. Nayiyeke imfundiso madoda kwezabhiya ngoku siyasela sifundisi ngoku sela galela. Andizawugalela nam ezibe mbini. Ndizawugalela zibe mbini. Sam ingakudlisa ngam lo Kanditshayise. Ana awuzundasuzenza abantwana lokanye. Khangozame Sam? inyani. Ingakudlisa ngam loo nto. Awutshayi wena. Andifuni mna. Hayi Sam hayi Sam Utheni umntu ezigalela? hayi Sam. Hayi into kaloku ezingomagreni wakho ndithe mna naye elalini bungasoze uyibone le nto le. Kodwa ulapha ngoku ungayi elalini yakho nje awukho selalini yakho apha yilali yam. Nasi indoda Hayini, ngadlangadla endisileyo apha. Mamelani. Wete wete. Mna into besizele Thatha, thatha, ukutya. sela wena. Sibambalwa apha akho nto ithethisayo apha. Wonke umntu uyazenzela mos kobutywala ne. Umntu usela ngale ndlela afuna usela ngayo, ne. Ufonini, suthe. Akunamthetho. Ya. Hayi akasithethe loo nto, asithethe loo nto. Yintoni uyasitelela? Awutwebekile. Yabona ngexesha kwakutshintshwa mna boy. No amaxhego ayentshintsha Awutwebekile awutwebekile. Abhubha wonke. Abhubha onke amaxhego ayentshintsha. Uyamkhumbuza mkhulu uba usivingci. Hayi mntakwethu. Uba usivingci. Hayi ngoba wena waluka qala mna nawe. Ndakubetha wena intoni ngoku uzondlaza phambi kwabantu. Uba usivingci kwadini thini iniphu iseyi-3 rand ngoku sitshintshwa ngeniphu. Utshintshwe ngenipsi, sisele inipsi umdoda abantu abayithengi into, simile sonke. Inip yezosmary. Kuthiwa izosmary. Kwakuthiwa izosmary Nantsi ke ngathi ngoku. ligungqu. Hayi, ndiyale le ndlalo yenu ngoku. Hayi, suka. Le Hayi, yamadoda. kodwa bawukazi mna Okunenqika. as long as bandiqadazela mna. Hayi mani madoda, yini. Hayi, hayi. Ndizatsho. Ya. Ndizatsho. Hayi madoda, mani ezinye izinto. Umama. Ndizatsho into Konke yoba bekuwe ngokulena. Makwedini. Madoda, thethani. Ye madoda. Yini man. Ye madoda kaloku ningabantwana kum. Khona ndizayithetha. Lokanye man sanoziphatha ngolu hlobo ngenxa yoba ningomeza umeza bungena apha Hayi, etywaleni. hambi ngakuphathisa. Ngephi ingoma wena bawukazi ekuxolisayo? Ithi kothini yekothini. Ithi yafa ngokuthi ba. Kafake laa nto am ithi ba. Intangam isengca. Ucule mna ngoku. Ndizawucula le ntwana, man. Uzandifaka. Le ntwana. Kaloku andizothunywa ngolu hlobo. Kwentini uzawufuna ndiqabasa, uzawufuna ndiqabasa, uzawufuna ndiqabasa. Liya. Yendanga Uyaphisa wena apha. Hey, wena. Endanga mengangwenga maxeko nayibu. Izengake ndayibona. Asendikhale yini? Izengwenga maxeko ndayibona. Izengake ndayibona. Mengangwenga maxeko. Andizinzima kaloku. Intanga Ifuna wathini namhlanje? Uyabona? Ciao. Cwebeke kodini. Anabudlala wena, ungcele wedwa. Umtyala womcimbi uzasiqwaya sonke. Mengangwenga maxeko ndayibona izengakene ndayibona mengangwenga maxeko ndayibona Amaphepha apha ahlala ndawoni. Aske igobe ityhola. Sula ngelitye. Osula ngelitye. ndayibona izengakene ndayibona Yesafondini. Sele wena. Yabona le ngoma kumbuzayo Inyukile. Yabona le emhlophe mna ndiyayazi khangela ndibona. Izinto ngabe Mossel Bay yo. Hayi Awedini yabona mina into endingayithandiyo. Kunzima kwedini. mnyaka mani yanxela le nto yangamere le yo. Mfondini khawuzihlalele mani nina lesapha. But Mkhuphi imehlo, mkhuphi imehlo ingalahleki. but uyabona Madoda anide nicaba nina nizawuhlala emzini kude kuhlwe. Ah, man.